Bás an aistritheoir, Podchraoladh, le Torlach mac an Midhe. Is seo Torlach mac an Midhe caintliamh. Ní sochaí amháin an cinenne daonna, agus ní a bheith riamh. Bhí na daonraí rá scaptha agus rá scartha ón I chéile, agus bhí teangacha éagsúla á labhairt acu. Anas go mbeadh comrasáid agus mallar tú ar siúl éitirthú, bhíodh gá ann I gcónaí, go mbeadh daoine ann agus commas gá teanga nó tuile acu, chun rátais agus teagsna a aistriú ó teanga go teanga. Cuireann an daonna san látá nniu ann go mór leis an éileamh ar an aistriúcán. B'éidir nach bhfuil in san daonna ach McDonaldú nó targaí Americánacha a bheith an easportáil agus á gceannach ar fud an domhan, cuma an burger nó glúisteáin óir scialta nó scanáin atá gceist. Ach mar thoradh ar an daonna, bí an tuile comrasáide ar siúl idir na tíortha éagsúla ar fud an domhan. Agus bí an níos mó daoine ag teastail ag obair agus ag déanamh gnó go hidirnáisiúnta. Tá an aistriúcán I gceist arís agus a níos eile. Cruthíodh léon áirithe faoin aistriúcán san árab, go mór mhór is a bhithú chéad. Éadaíodh aistriúcán crainn, níor chóir an teacs aistrithe rá ach an méid dúró sa bhainteacs. Ag an am céanna, ag bhíodh go gcailtear cuid áirithe de bhrí an teacs, nó ar a aistriútar ag go teanga eile. Bíonn locht éigean ar beagnach gach aistriúcán. Ina anón sin, leantar a raig ag aistriú, toisc nach bhfuil an dara ráha a gcoinn. Is féidir bheith ag caint go hidéalach faoi spirid na deangacha nach féidir a aistriú, agus deacrachtaí an aistriúcán litirge. Ach in san domhan mar atá sé nniu, domhan na políochta, domhan an gná, domhan na teicnolíochta. Bíonn daoine ag buint úsáid as aistriúcháin agus ag díal astú. Daoine nach bhfuil dírithe ar cheiste na teanga ar chorad be. Níl teangacha dá leo ach uirlisí comrasáide. Éon rud is féidir rá deanga bháin, is féidir é athrá deanga eile. Ní gá don aistriúcán ach bheith éfachtach. Ag an am céile, bí an costaí an aistriúcán ard, agus is gá níos mó doiciméad a aistriú go níos mó teangacha in aig an lé. Fécha go ar an Aontas orpach agus líon na málstát inis. Tuigeann na daoine le fada nach féidir leanúint ar aig mar seo. Níl ach gá rá ann chun leias a chur ar an scéal. Ibar a héan, an béarla a bhrú ar gachéine mar theanga idirnáisiúnta, nó a dó, dul I muinín an aistrithe ua aibrí I dhéanann riamhairí. Is fíor goin an béarla á bhrú ar an domhan, agus é á úsáid go minic ag an Aontas orpach mar theanga aibre ne bhifigúil. Ach ní bhíonn an chud is mó na gnádaoine ach ar bheagán béarla. Ní bheidh siad sásta ach le bogarí agus ábhar le hóireachta agus meán ina deanga féin. Fiú me hagan na bogarí agus na thuairscealta agus na scanáin ó Vericá ina lánsrá is gá iad a aistriú. Is falla bhfuil caint ann faoin aistriúcán ua aibrach, nó aistriúcán inil. Táthar ag caint faoi ón na níodeag chuigadaí I le, sé sin ón amgar a bhríomhairí ar an bhód an géad uair. Bhíochas ag súil leis go bheith ar chumas riamhairí aistriú idir teangacha agus rithóg riamhchláir aistriúcháin. Bhíoch an taistriúcháin a rinneó go daonna agus bhí tí a bagafaid go minic. Fic sin ólaíochta a bhí ann dúrach. Níor chreid éine ann na fírinne
ach daoine sinnanta nach raibh eolas bith acu chomharsaí teanga. Ach an anlocht na ríomhaireachta aig, agus le tamil áirithe anuas, tá inile aistriúcán dá gcuid chortha fáil ag an idirlín, ábhfuil Google Translate, agus iad á úsáid ag gná úsáidóirí. Bhí Google Translate fáil mar chóras aistrithe statisticiúil sa bhliain 25 hána, agus mar chóras néireach sa sin leasathe ón bhliain 26 i le. Bhí achas ag magadh faoin na córas seo an idirlíon nuair a tháinig siad amach, agus go minic bhíoch na torthaí lochtach go leor. Dóra go minic gur gá inchin déile a bheith ann in ar na dála chun an dro aistriúcán ine le cheartú. Idir an dálinn áfach tá imireoirí móra go sóil leis an Aontas Orpach ag go bhfáil an tiúnscadal idirnáisiúnta seo, á bhaoinú agus á chothú, agus tá feabhastacha ar an riamh aistriúcán díg a níg. Bríochtanach an muoinú sin, mar ní féidir a ríomhaire eolas a chur ar fáil mar a bhfuil an tólas bunny chutha isteach ann cheana. Agus chuige sin is gá inistíocht airgid agus ama nach beag. Tá fuinmh tacha in san riamh aistriúcán idir an dálinn, agus inniu tá sé ar fáil ar leibhéal cuiseach sásúil. An sampla is fearr an riamh aistriúcán leasathe seo ná DeepL Córas a chruthíodh san Ghearmáin timpeall na bliana 27, agus atá ar fáil níos mó ná 20 teanga. Dúirtear nach bhfuil aistriú gach teanga ar an leibhéal céanna, ach tá sig feimú ar ár leibhéal ins na teanga chamóra, ábhar Gearmánis agus Béarla. Ní bheadcha is agat go ríomhaire agus ní duine i dhéanaan obair. Cinnte, dheoidh tú botúin ann, iad ag buint le cóthéachs agus cultúr gan áras, ach tá an téachs intigthe, agus tá ceart na gramadí agus an itrithe aige. Is leor an gná úsáid. Is féidir leis an ríomhaire aistriú I bhfad níos tapan ná duine. Is fear nach míon an taistriúcán gan locht, ach is féidir le duine eagrthóir nó aistritheoir daonna a léamh agus a cheartú go tapa. Chur an scéal a chur go bacht tuigeann DeepL Albert in íag Alberte, ach ní thuigeann sé an téachs mar iomláin gan trácht ar a chomhthéachs daonna. Is gá eagrthóireacht, anas go mbeadh na nithe sin I gceart agus I gáir. Cinnte nach méid aistritheoir duine a bhíonn a gháil don aistriúcán mar chun bethe rá thócha leis an iomaíocht nua seo. Ach tá an irid sin aistrithe a déanamh gach lá, agus aistritheoirí daonna de dhí. Agus más aistritheoir thu in eagras idirnáisiúnta, agus tú ag obair ar seo 8 uair a chloig sa lá. Nach mbeadh tú sásta le córas mar sin, dhéanann cuidhád an obardit go aibrach. Ar an déobh eile, má leanann an cléanna seo aig, is léir go mbeidh go lán aistritheoirí dí ostaithe. nó ní bheidh obair dóibh ach téachs ón ríomhaire a cheartú nó eagrthóireacht I dhéanamh. Agus ní gá go mbeadh an teanga inseach ar eolas ag an eagrthóir in san rál nua seo aige. Ní bhíonn óig ach an sprach teanga. Go minic inis, ní bhíonn amná airgid ag eagraíocht hí chun an eagrthóireacht chuí dhéamh. nó tastíonn óchu costas a leidú, agus cuirtear an téachs riamh aistrithe lochtach ar an idirlíon mar atá sé. Caveat lector. An gciallaíonn an méid seo bás an aistritheoire is dócha. I gás na dangacha móra ar an géardúil sios. Ach an sin I gás na dangacha meonlaigh freisin. Is fada go mbeidh DeepL fáilt an ghaeilge tá mé ceapa. Ach tá roinnt bá daoine, acadóirí, muirlaigh agus ar eile
ag obair thionscadal chun Ríomhaistriúcán idir gaiige agus béarla a chur fáil. Ba chóir go mbeadh imní aistritheoirí gaiige mana bhfuil henne. Tá tionscail beag crutha ag aistritheoirí in éireann chun cápéisí ifigúla agus síomhan idirín I méarla a chur fáil an gaiige de réir na reachtaíochta. An déobh eile, is léir gur chuma le lucht an bhéarla céan sais gaiige úsáidtear insna sanna seo, agus bhí siad ní bhór ná sásta Google Translate a úsáid agus é luchtach go leor. Má tá Ríomhaistriúcán réasúnta fáil amach seo, agus an gnáléthóir gaiige sásta leis áfach, nach dapóigh siad an déis, in anad airgid a chahabh aistritheoirí daonna. Beg deire leis an tionscail beag sin, agus cuidhá gailigóirí dí ostathe. Náid, éilóigh feidearthaoirí aistritheoir daonna, chun litríocht a aistriú. Tá súil agam, ach ní bhain rá cinnte. Is féidir a thuiscint cad a tharlóidh amach an seo áfach mar a leis na teangacha móra. Má ghlaachtar go hiondúil leis an aistriúcán inile mar atá sé, agus tá na cólachtaí ag déanamh báuscaráachta inis ar an níhil chun corann na lí ar an phobal ar fad go bhfuil an aibréitethe. Ní bheidh aistritheoirí daonna ann I thuile, nó ní bheidh iontu ach eagarthóirí nó athbhreithnóirí chun an taistriúchan inile cheartú, ábhail na eagarthóirí I nuachtán. Bhí sé bheidh éisteacht le bás an aistritheora, Podchraoladh, le Torlach mac an mí. Go dtí an tachtain se thugainn mar sin, slán.